Estamos aquí en el Panama Nike Store. Mañana me toca ir para Raycon, para ir para Medellín, para Colombia, para conocerlo, para ver si él va a ser parte del crew de Explosión de Campeones. Lo traigo algo bien bonito. Digo que el pelado es fanático de fútbol, es un Hypervenom con su nombre y es un ataquillo también con su nombre de líder. Vamos a ver qué es lo que es con el muchacho. ¡Bum!